Joto no phai kaham aini tre keha vlog ta wo. Nang ni baoh ye ang asuh din pore uchih ha vlog tui ye phaiphi ha. Akhe nai ye tong di aini vlog no first to last jora, abo ong khe nang sinai je ang tini mtui thanng ni baihkhouh mi. Hing khe je aini channel wo kta ongnai khe subscribe khe ye ri di and like, comment and share pho khelai di. Tma mi hing khe ang no nang ni support nang tong mi. Hing khe ang no sisa support khelaigra di. Abo nang support khemo dei ong khe se ang nang ni baoh ye video kaham kaham tui ye phaimai nai. Hing khe bono nailai di first to last jora. Chini train start ong ha taoh le. Bre, kat ma de klái ha nung ta. Teliamura wo souhphai droi. Achouhlai paima tong. Start khe phi nai ha se. Teliamura. Oi, ma hi se kau. Chalo ha. Start khe phi ha. Taoh khe Teliamura station thanng phi nai. The next day. Pa. Hathái chumo nai gas thi. Buktui yo sinjila rao bodeima rao tongphi nai. Zaga sera na ma. 3 hours later. Ma obosta ong ha chini. Ro ni mai 10-20 taka bai youh tongnaima manoi se to o chung 300 ri ye ma thanng nai Jalukbari yo. First time, arphuh kau kroi. First time ba siya ba khe pho no manglai nai. Are dei khe ne. Malai nai, khe keha station no thanng ye. Tong mama, souhphaimo ni. Not bad. Naitham na bus kaha souhnai ha taoh le. Bo se chung problem lai ha. Chung brang kong si ya. Khe ba problem kha le chung ba. Kho khe nai le ma tong sa ha chung. Finally chini gari start ong ha. Jalukbari. Meghalaya, Meghalaya, Meghalaya. Meghalaya souhphai droi. Morning, morning. Ayo, ya ba phine. Siya roi bo ye ma bo kara no ya to si. Yang la mang khlai khlai na. Este. Nai ba ste bo oklo camera. Tamo le pet phase no ya mari kato tu ya ni. Nai ba ste sa ya. Aiya. Phai ye. Para hing chung thanng sis kuma. Borok le no. O tola ni tui sa, tui sa. Bo tui sio pai tong. Tui su tu tui chrong ye tong si. Tui sa pra ni kami bo pho bo pho. Direct. Oh, oh. Khe nouhsi bagan. Open se. Abo rao le, khangrai rao pho tongnai no, aro le slungthai khusa khe ni. Open ong thanng siska. Khra khe ni. Jang pho hala, jang pho hala. Jang pho hala. Dam khe nai ha de. O, bo se kheto steh ha. Khub bo tui kuthai khe mklai ne. Balti song khe mo. Ita kaha ne gale. Aphuh wo tre pho matang chiyari khlo ye pura mnao ma to do bo bai bo se chumo ya khe lai tong di khe no na khe. Bung bahcha ya kho khe bang pho sang phai mai ya khe tui bai pho jaga kta hing ye. Jaga kta hing ye. Ta bai pho thodi. Nang le hing khe ba. Miya se phaimo ba. Matang ta bai kho hing khe ba. Sa bai kho ro ya. Bung no khe bo. Bung khe bo si tong khe. Asa ha long journey khe phaimo. Matang mani hing ye. Abo tui pipe temo nai gri hathái ni tui pipe temo. Khno ha da bo. Are khe hathái ni akhe bak bak khe ye bak tui temo se. O, mane use khe mana kroi khe bang to hathái yo se tai ye nouh tam le khe ne. Ba, akhong ni matang ba khe hathái ni nouh tui la o na khe. Nai ga sti nouhsih, chini jela khe nouhsih rao no khe charge khe ya, mang mi khe blong wo se. Matang khe blong wo achaimo no se. Blong wo achaimo no se tong ba. Tai lam ni khe ne, hing khe ro khe charge khe o na khe nouhsih kai yo. Akhe thaili kuai. Chini jela khe mosto rubber ni khe ma jela khe. Fresh, fresh nouh ba, nature. Bai baha tongma ang nature no mosto hing ye o na. Malai phi nai tre keha jaga wo to. Lama hing ye berai laimo le, jang ma hing no hingmo le, ang nang no keha phnuh nai to. Abo chung reels rao ma rao nuh ya de, hathái yo kheto steh steh khe tangmo ne. Bo one, two, three, four, four, five, six, seven, eight, nine, 10, 11, 12, 12. Akhe kheto step step khe hathái no step step khe taingkhlai ye khe o na khe. Abo se jang nai ka, jang pha khe. Hing khe ba, ang muito mano ma hingmo le, obo tomli khe ne reels keha. Reels ya pho se bo, kheto bodei khe khenaima rao. Nai ga sti. Khe bo tang pho o, jang khe, jang bo lama suja thanngkhlaimo khe chung tang lama thanngmai khe. Ta berai di, tini saha no tong di hingmo ba. Berai mai ya, hing khe nouh wo no thanngnai ha. Muha bo khe mai kroi kha. Abo tang bo skang chung reels rao se nuhphi ou, hing khe bo kai yag ye tong phuh rao bsa naithao nai chung nai tang. Akhe hingma chung no khe betha naithao nai hing ye. Jang photo bu tong. Khe abo no. Bo kai yag phuh rao souhphaimo khe betha zaga naithao nai hing ye ma chung o na ang khe sera khe hing ye. Kchangmo le betha se kchangmo. O, abo jang nai gari. O, jang khe satong paha, jang khe pura siyari sa bo, siyari sra jang tong kho. Chalo, thanng sna, phari. Sposi souhphaimo loge loge. Kongrai se ba. Kongrai se mai thangra. Weather change ongma ni. Weather change ongma. Asuh fresh, asuh fresh. Pura tui tong use khe ye kongrai ba phai mi sa. Mang mi khe fresh, fresh nouh ba. Jang ba pa kchang phi ya de ne, kchang chini jela khe mang mi asuh tongphla hingmo le, rubber bagan ong tham se tongphla o na hingma chung. Abo no rang pho nangphi mo ba chung khe rubber pho kainai nangphi mi, are di khe ne. Abo se. Acha, hing khe tini le chung mama song thing yo kma kma khe abo moha no khe nuhnai ha. Mami khe tini khe ta berai di hing yo. Plus arphuh leing pho berai mai ya, miya pho se phaimo bus miya khe train kabi wo, miya saha gari ka wo. Ang le pura berai mai ya na ko leing pho chung pho. Mata se train kam di kam di khe chu pho sida chora khe feel khe tham khe ha je pho chu phai se train no ka tom ne hing khe. Chalo. Good morning, mama. Bo khe bo aini mphaiyong, bo khe aini bahana. O mai ye, khnai rao la khe. Bo siari ni camera ma tak phaohma khe se. Nai khe re, chung la khe se morning morning bere pai tong hini nai nai. Chalo. Siya ra di se camera pho kaham. Siya ra pho camera pho kaham. Ya ro ni ani se siya ra pho kaham. Taoh khe hingkhlai pai tong. Camera bai siya ra bai mile. Brang khe chung no phainai ha hing ye kau phisa tei ong pho bung no hing khe ba. Brang khe aidroih aidroih bahcha ye phaija ha. Chung no thanng hai hing sai. Khnai sini gas ta khe khnai kha le gana ne thang ye. Aigasang. Aigasang. Oh. Bo khe chini totoi ni nouh obo. Oh. Obo khe habo totoi. Abo totoi. Obo saka obo totoi. Nang achaimo sro. Obo khe, obo le mthi ma yo. Mama yo. Mthi, mthi. Oja, mthi. Okchai, okchai. Snam ma yo. Bole, bo ta ma ha, bole, bole. Video ka pai nai. Nini Victor ni video khna nai nai. Hi, hi. Mosto khe chang o chang le. Chang le. Meghalaya le, de. Bo bra Reang kau samo khna gare kau mam nai pai mya. Ang pho Reang kau mai yo, hello Tripura. Tripura ni bro, isa da ang pho Reang kau mai yo. Hello, hello. Hello Tripura. Ang pho Reang kau mai yo. Ang pho Reang kau mai yo. Baba pho mai yo ne, baba step pho mai yo, hing sagri. Ang pho mai yo Hindi. Ang pho mai yo. Reang bsa se chung le, Reang bsa se. Ne, Reang bsa se. Reang bsa se. Reang bsa se, Meghalaya ni Reang dol se chung. Nama pho hing di. Ang pho Reang girl se, hing sa de. Tao pho ma se pre lo. Tripura thangnai. Tripura thangnai. Meghalaya ni Tripura thangnai, Reang para wo thangnai. Ne baba. Thangnai, phophoi pho. Phophoi pho thangnai, ma phoi se. Bini mmung khe, ma pho, bini mmung khe. Khasrang. Bo khe? Agum. Agum, agum means salkhum, salkhum. Tripura bai khe agum se le. Agum, agum. Tripura ni, Tripura wo khe bung no agum hing yo, abo khe amung bai bini nickname la ro yo mi. Emne khe, real name khe salkhum. Nini bo ni. Ne. Ne bo pho sa ha ne. Keha, bye bye. Bye bye. Bye bye. Khe hing sagari. Nai di. Ayo. Lachi bisi. हम यहाँ से पानी कलेक्ट करता है। आज पानी नहीं ठीक से आ रहा, हम यहाँ से पानी ठीक करने के लिए आया है। यहाँ पर ही ब्रश ठीक करेंगे। Nung sadi na. Nung sadi, bibi. Nung sadi. Brang ni tui, jang ni brouh khe ba khe tui lami, brang ni tui thik mote phai ya khe ba tui ma ong tong mi hing ye nai ni thing, oko bo kai. Ong ha de. Galai moi nai phai. Tripura ni bro. Tripura ni bro lang. Jao, tata. Abo nokhai ha pori phai. Tui langa se. Tui langa. Hai, hingari. Sagari he. Lachi thang ha ang le. Lachi thang ha. Sagari he. Khna pho YouTube wo nai di. Ang ni, abi thang ni channel ko subscribe khabo. Ne. Chini Meghalaya ni. Chini Meghalaya ni. Brouh rao pa support khe di, sa di. Chini Meghalaya ni manderang kumukan support khabo ne abi na. Chung le Tripura ni brouh rao phai khe le kha kha o. Bari khe hamya o. Berai khe. Bari khe. Bari khe. Hamya o. Hamya o. Khe. Ta nani garu kau bai pho saga di. Tata. Bye.